Azul a Ḥmed Aberkan. Amek tettiliḍ? Ah, ça va? Ur k-yuɣ wara? Aql-aɣ ça va. Tura d-uɣaleɣ i ssuq. Acu d-teqḍiḍ akk? Ah, newwi-d lbaṭaṭa. Ala ciṭaḥ n lebṣel, ticcert, ẓrudya. Anda akka, mačči d ssuq wagi, win ati les ordures. I tergit-nni d-ɛemreḍ neɣ i la poubelle neɣ? Ala, ah, ḥqa. Ḥqa, d amarci, ah. Ah, lebṣel-agi tečča-tt ddewla, ha acu i d-iṣuḥen. Ticcert-agi tečča-tt ddewla, ha d acu i d-iṣuḥen. Lbaṭaṭa tečča-tt ddewla, ṣaḥen-iyi-d icelman. Ẓrudya ɣlayet, tečča-tt ddewla, ṣaḥen-iyi-d icelman-is. Ih, ad xedmeɣ un bon repas. Tura ad twaliḍ, ad xedmeɣ un repas, ay acek-it akk. Ih. Xedmeɣ un repas, la teččeḍ iḍudan-ik. I uksum? Aksum ad ɛeddiɣ ɣer la boucherie, ad d-awiɣ rriḥa-nni kan la boucherie. Neɣ rriḥa-nni n uksum axmeɣ. Neɣ ad ɛeddiɣ ɣer les restaurants akka lɛali, anda sewwen akk aksum, ad sriḥeɣ, ad d-awiɣ rriḥa-nni kan daxel n wanzaren-iw. Ma kumaṣiɣ lmakla, ad qqneɣ allen-iw, ad sriḥeɣ ad tgezmeḍ akk icelman-nni n ẓrudya. Après, ad tgezmeḍ icelman-nni n lbaṭaṭa, tgezmeḍ akk d imecṭuḥen. Ata, ata. Isem-is le repas-agi? Cṭaṭḥa s wayen i d-tessager ddewla. Lɛali yelha. C'est une bonne recette, hein. Telha la recette-agi. Acṭaṭḥa s wayen i d-tessager ddewla. Ih, ad nečč. Après, lbaṭaṭa dayen. Ata, ata lbaṭaṭa ẓrudya. Ad tt-terreḍ imir, ad tt-terreḍ ar daxel umermiḍ. Ad tt-terreḍ akka daxel umermiḍ. Akkagi. Ad tceɛleḍ 2 degrés kan. Ur tceɛɛel ara mliḥ mliḥ lgaz, mulac ad d-teffeɣ tfakturt annect-ilat. Iɛum ayen tettxelliṣeḍ akuntur-nni. Iɛum-ak l'abonnement. Umi ur tessardeḍ ara icelman-agi? Si ssardeɣ-ten, ddmeɣ zgelli, twalaḍ lqabsat-nni, lqabsat-nni lǧamus. Ddmeɣ-d akka ciṭuḥ n waman, ssardeɣ-t. Anda, ama waḥed 3 yyam-agi ay d-ɛemreɣ tabidunt, ɛemreɣ-tt-id di La Fontaine Iɛekkuren. Ṛubini ulac, ulac. Acḥal ayagi? Waḥed 40 jours ayagi ulac aman. Aḥeqq Ṛebbi, yelha. Après, amek ara s-txedmeḍ tura wagi? Aba, ad s-tgezmeḍ icelman-nni n lebṣel. Ad s-tgezmeḍ akk icelman-nni n lebṣel. Ɣlay lebṣel. Ɣlay, déjà icelman-agi nettnaɣ dinna, i Lmuradiya. Ih, dinna, d amarci i yellan dinna. Les poubelles-nni n Lmuradiya, kunwi teqqarem-asen les poubelles. Kunwi teqqarem-as tiḥuna. D taḥanut i yellan dinna. Tzemreḍ ad tafeḍ iɣsan, tzemreḍ. Ula d iɣsan-nni ttaken-ten i iqjan-nsen. Ttaken-ten i lɛesker. Oui, bien sûr. Ttaken-ten, teẓriḍ amek, ttaken-ten diɣ i les KDS. Ad ččen ciṭuḥ, les KDS-nni, Kabyle KDS. Ilaq ad ččen, tarbaɛt n Yarican, akked Ǧaɛfer Ayt Mulud. Awa, ttaken-asen-id akka ciṭuḥ n yiɣsan, ttaken-asen-id. Ata. Umbeɛd mi tgezmeḍ lebṣel-nni, ad ternuḍ ad tgezmeḍ ticcert. Ah, pardon, semmeḥ-iyi. Ilaq ticcert-agi ad tt-nettu akk. Icelman n ticcert. Lebṣel ad t-nettu akk. Icelman n lebṣel. Lbaṭaṭa, ḥader ad tuɣaleḍ ad d-terreḍ, ini-d icelman n lbaṭaṭa. Ẓrudya, icelman n ẓrudya. Voilà. Ata. Ad ten-terreḍ akk ɣer umermiḍ. Ata. Ad n-teqleḍ ciṭuḥ zzit. Zzit. Ano, akka. Ta, ata zzit, ata. Nniɣ-ak-id ɛemreɣ di La Fontaine Fraîche ciṭuḥ n waman, mi qqen allen-ik, ma tesseḍ. Am akken tesmareḍ zzit kif kif. Qqen allen-ik kan, smeḥs kan i ṣṣut-nni, ček, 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 ček. Dɣa d ayen. Tarreḍ-ten ar lmeqli, tarreḍ-ten ar lgaz akka i k-nniɣ, ceɛl-as kan akka ciṭuḥ, ha. Mačči tessexdmeḍ axeṣṣar i lgaz da, neɣ i k-terwi. Umbeɛd syenna, a sidi, mi yewwa, ad teččeḍ. Aḥeqq Ṛebbi d aẓidan. Akka a ddewla, akka i tebɣam. Aql-aɣ a sidi, ha-t-an, axi nettɛici, s icelman ad nɛic. S icelman ad teččar listuма. Ih, ha-t-an, mi teččiḍ terwiḍ, umbeɛd, ɛeddaɣ-d ar yiwet tḥanut akken les fruits et légumes, pardon, icelman fruits, icelman les fruits, awi taḥanut-nni dɣa d aya kan i d-tṭeggar dinna, dinna rrif n uxxam n Xaled Nezzar, swaswa. Anda yezdeɣ Tufiq akk, ah oui, am akken-nni wwiɣ-d, ha-t-a, wwiɣ-d tteffaḥ, pardon, icelman n tteffaḥ, ha-t, ɣlay wagi! Ɣlay, ha-t-a, d azeggaɣ-nni. Wwiɣ-d icelman n tteffaḥ. Ad ččeɣ yemma, dessert, nekk ur tetteɣ ara ana. Ad ččeɣ ciṭuḥ. Rniɣ-d ččina, Thomson akka-tt. Smeḥt-iyi. Icelman n ččina, akka-tt. Ha-t-a. Ha-t-a. Icelman n ččina, dessert. Rniɣ-d lbanan. Lbanan! Ih, rniɣ-d lbanan. Amek, ečč kan lbanan, fiḥel akk ma teččiḍ icelman nniḍen. Ih, non, semmeḥ-iyi. Icelman n banan, acu i d-iṣuḥen. Ula d icelman s imenɣi dinna, ẓriḍ amek. Mazal kan tura nettaf wid ara yeznuzun. Ata, ata. Après, amek, wagi une fois, wagi tura ad t-gezmeɣ en deux. Ad ččeɣ ass-agi ciṭuḥ, gezmeɣ akka en deux, ad ččeɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ ad jemɛeɣ. Ad t-ɛelqeɣ, ad t-fesreɣ, akka ad t-ttwaliɣ. D lbanan, ah. Ay, rriḥa tella. Ih, maɛlic, axi. Ad tesriḥeḍ akka, ad yesraḥ d lbanan, au même temps, ad teččeḍ. Ad afelleq, ad as-degdeg. Aḥeqq Ṛebbi, ar tufiḍ lɛefs. Acu yerna atan tesɛiḍ akk dessert-a. Même, kulci, ẓer tura tteffaḥ-agi, ɣlay. Wagi tura, ad teččeḍ, ma yugar-d. Ad teččeḍ, wagi ad teččeḍ. Akka yiwen yifer, chaque semaine, neɣ chaque jour, ad teččeḍ akka yiwet tteffaḥt. Pardon, yiwen uclem. Ay, Allah, d aẓid. Rnu sriḥ-iyi-t, bac akken tzemreḍ ad teqqneḍ allen-ik. Ad as-degdeg, ad afella. Ad tɛerḍeḍ neɣ ala? Bien sûr, ad ɛerḍeɣ. Ay, ad teččeḍ ihi. Qqim han ukersi, ad teččeḍ a weddi. D afelleq, ah. Ah, mi terwiḍ, dayen, tturuq mucik. Ma twalaḍ mazal akka ciṭuḥ am petit creux, ad teččeḍ ččina. Semmeḥ-iyi, ad teččeḍ icelman n ččina. Ḥeqq Ṛebbi ar d ččina. Qqen allen-ik. Ḥeqq Ṛebbi ar d ččina, acḥal teswa tagi? Tagi, d adegger kan i nettmedgar dinna, iṣurdiyen, ur nesɛi ara akk iṣurdiyen dinna, amek, ulac, yella wa ixelṣen wayeḍ. Adegger kan u xlaṣ, tɛeddiḍ ɣer la poubelle, teddmeḍ. Ad teččareḍ aḍellaɛ, truḥeḍ. Ayɣer akk annect-agi? Kullec tečča-t ddewla! Kullec tečča-t ddewla, ulac d acu ɣ-d-iṣuḥen. Ass-a, ulac d acu ɣ-d-iṣuḥen. Kullec tečča-t ddewla. Kullec! Ulac d acu ɣ-d-iqqimen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Inɛel ddin yemma-m a ddewla.